Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem daripada lôn tuan banmandum, pat mantong ureuëng droeneuh, göt di Aceh ataupun di luwa Aceh. Jadi, nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe pada droeneuh banmandum nyang harapkan, maka jih kadang nyang dipeugah oleh Abu Syik ureuëng gasien pun dihina ulama, kon dihina, soalnya ulama nyan dipeugah ada ulama. Kadang ulama salah penafsiran, seolah-olah hina ulama, tapi kon dipeugah. Wajarlah geutegur oleh Abu Syik ureuëng gasien. Karena nampak jih pihak pemimpin-pemimpin dayah hana lé untuk geuseung pada masyarakat. Melainkan masyarakat nyoe geupeulheueh. Pakon geupeulheueh? Di antara gobnyan hana lé meusaboh. Nyang penting nomini, laén bah meunan beureuntahkan. Seubeuna jih ka laén nyang teuinginkan. Maka jih kadang-kadang watée dipeugah lé Abu Syik ureuëng gasien dihina, ulama kon dihina, dipeugah dengan cara laén dipeugah. Karena mungkin kali dengan keulumutan hana geuindahkan pun. Nyang dipeugah nyan pih lé Abu Syik kon lah ulama-ulama warisan Nabi. Meunyoe ulama warisan Nabi hana jeuet hujah dan hana jeuet upah. Karena mungkin ulama warisan Nabi nyan pun peue nyang geulakée akan geubri. Tapi meunyoe kon warisan Nabi, memang hana geubri peue nyang geulakée oleh ulama pada ureuëng nyang hina gobnyan. Jadi nyang lôn harapkan banmandum, hana lôn sebutkan ulama di sinoe, karena istilah jih rasi di Aceh pun hana lé ulama, hanya lé tokoh droe teuk. Nyang lôn sebutkan jinoe pada pemimpin-pemimpin dayah, meusabohlah ureuëng droe banmandum, dayah, pemimpin dayah dengan pemimpin dayah. Bék na saboh dari ujak, saboh dari ulôn. Jadi, meusilah nyoe sayang anco bansa dan bansa Aceh. Jadi, meunyoe ka anco bansa, keupeue lom arti geutanyoe udeb? Nyang keucil lôn harap kiban cara pemimpin-pemimpin dayah bak meusaboh banmandum supaya bisa menegakkan hukum di Aceh. Dan santri-santri, santriwan-santriwati seluruh dayah meusaboh bék na lé sinyoe hina sideh, sideh hina sideh. Oleh nyan lôn harapkan pada pemimpin-pemimpin dayah bék na lé untuk mengirimkan pati selalu dalam tapareksa gob kesalahan, kadang kesalahan tanyoe pun leubeh daripada ureuëng nyan. Maka jih geutanyoe pun harus sadar droe teuh. Sabab singoh kon lah ulama nyang tamong syeuruga, tapi nyang tamong syeuruga na ureuëng-ureuëng nyang beriman. Kon lah ulama, kon tieb-tieb ulama, kon lah pangkat insinyur, kon lah pangkat-pangkat jenderal nyang tamong syeuruga, hanyalah iman dan takwa. Bandum soe tinggai lam donya, tieb-tieb ulama tinggai, tieb-tieb ureuëng malém tinggai, tieb-tieb pangkat tinggai, insinyur hana teupeue, bandum tinggai hana taba singoh. Nyang na taba peue? Iman dan takwa. Nyang keujeuet geutanyoe jinoe lam donya nyoe bék seulalu cangkoh that-that tanyoe. Tanyoe pun sabab keuneujeuet Allah. Oleh nyan pih nyang keudua, masalah virus 19. Tanyoe pada rayeuk ka tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, tapeuyö masyarakat Aceh. Padahai nyan banmandum hana, karena ureuëng peureulée péng geuteurimong, geupeugah ka keunong ureuëng inoe, keunong ureuëng ideh. Nyang utama tanyoe sebagai untuk mencegah COVID-19, rahlah jaroe deungon sabon bak glé. Oleh nyan, meunyoe ka glé jaroe, peue pasai lom keunong, han keunong lé. Cuman nyang keulhèe nyang lôn harapkan cit pada bansa Aceh, tanyoe produk Perancis ka taboikot mandum-mandum. Oke? Oleh nyan adat Perancis kiban? Nyan ka tahu nyan cit. Nak jeuet meunyoe ka mandum tabaikot, adat-adat Perancis bèk lé tapaké nyan. Baikot mandum. Nyan teuntèe meunyoe tapeugah adat-adat Perancis pati baikot, teuntèe na pihak-pihak nyang curiga musoh. Karena hai lé igra talam dan tapeusi idang untuk dibeuet pada ureueng-ureueng na acara musibah pun ataupun musnah ataupun pesta. Óh lheueh nyan hana tuwoe silom saleuem lôn pada Abu Syik ureueng gasien dan Teungku Ijhan, óh lheueh nyan saleuem lôn pada syedara lôn, Abu Laut dan Yusri, dan nyang leungkap banyak nan Teungku Yusri Mahendra. Saleuem daripada lôn, Abu Rimba. Kan lôn watèe ngon gobnyan uroe jih saban-saban seuarah, seugampông, seutanoh ié ngon gobnyan. Jadi, saleuem daripada lôn. Óh lheueh nyan lôn ingin dari Teungku Yusri, harot kheueh gobnyan geudong, harot kheueh gobnyan nyang geubela, memang beutôi demi geubela keu peukheun geuteugak keu peukheun keubajikan, beutôi harot gobnyan geudong. Bèk sampai tadong hana taloe, tadong keudroe hana makna. Meunyoe na kangon, na keuh ngon tapeugah pat nyang salah itu gata. Nyan. Jadi, meunyoe geutanyoe tadong sidroe, tapeukong sidroe, rasa jih soe nyang taikot. Lôn kan kadang-kadang teumasok nyan lôn soe nyang diikot oleh Teungku Yusri, Teungku Yusri. Jadi, nyang keu nyan saran pada lôn, lôn harap. Óh lheueh nyan lom nyang keupeuet, oh, nyang keulhèe, lôn harap pada bansa Aceh, bèk lé hujah meuhujah, fitnah meufitnah, upat mengupat. Yoh mantong jauh lam badan bansa Aceh, lakèelah maaf, karena nyang tahujah melalui media, lakèelah maaf melalui media. Karena tanyoe udép hana teuntèe, kadang-kadang singoh teukeudeh pada Allah, bèk na lah meusangkot desya. Nyang keu nyan lôn harap. Sabab geutanyoe udép nyoe hana teuntèe. Maka jih bèk na lah tahujah melalui media gob. Kadang sinyoe hana beutôi, ka tateunak ureueng meutaturi that. Nyan lôn harapkan pada syedara lôn, ureueng Aceh di luwa di dalam. Coba neupeurbaiki keusalahan. Neukalon donya jinoe, nyoe neukalon jinoe nanggroe tanyoe ka lagèe ka péng po donya, donya nanggroe tanyoe jinoe. Hana meurasa seudeh ureueng-ureueng droe neukalon. Rasa jih watèe taingat, takalon nanggroe lagèe nyoe seudeh tanyoe. Ureueng na keureuja memang hana peue keureuja. Kiban ka seudeh, karena pakon olah geutanyoe keudroe. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na, mendekati pilkada 2022, bèk na lé lam makan ubat. Kiban cara lom geutanyoe istilah jih, ka lheueh damé MoU, ka lheueh kokoh udi, jadi mantong ingin tapeugöt makar, tapeugöt makar, tabentuk lom istilah jih sebagai untuk taperjuang. Hana mungkin lé tasambong perjuangan, saudaraku. Pakon hana mungkin lé tasambong perjuangan? Sabab ureueng-ureueng nyan meumandum ka tunduk pada NKRI. Lôn kon lôn upat dan kon lôn hujat, cuma meunurot lôn peugah nyata. Karena lôn hana peureulèe lôn hujah, hana peureulèe lôn upat. Karena sama tanyoe bansa Aceh. Bèk lé neupeugöt masyarakat neupasoe dalam kaos. Bak beutôi neupeugah bak masyarakat Aceh deungon teubuka. Sayang masyarakat Aceh geutanyoe. Dubna nyang ka keureubeuen uroe jih, tapi sampai jinoe tamanfaat. Lagèe contoh, Abu Matakiah, Sampai jinoe hana meupat jih lom penyesalan, hana pat seuleusoe masalah peumeunangkan online Ahmad Dewi dan online Teungku Cek Murong, hana meupat seuleusoe masalah sampai jinoe. Nyan kadang-kadang meunyoe taingat pun teuklik nyoe. Pakon cit teungku-teungku nyang laén seulamat, pakon ureuëng nyan geubeurangkat. Nyan pih óh taingat, óh tapike, seudeh that. Nyang keudua, hai bansa Aceh, demi keu péng tanyoe, tatem korbankan, takeureubeuen syedara tanyoe. Ya Allah, nyang lôn harapkan jinoe meusaboh lah peumimpin-peumimpin dayah deungon peumimpin dayah. Óh lheueh nyan, santriwati deungon santriwati meusaboh. Bék na lé hujah-meuhujah, fitnah-meufitnah. Nyoe kheueh saran pada lôn biet lôn peugah. Pati bak bisa keuneuk cok sibagai manfaat. Nyang gét keuneuk cok, nyang brok neuboh. Óh lheueh saleuem lôn pada syedara lôn bansa Aceh di luwa di dalam, seulamat beukeureuja, bak neubi oleh Allah keuseuhatan bagi droe nyang di luwa nyang di dalam. Subhanallah deungon rahmat Allah, subhanallah ya Rasulullah, subhanallah, subhanallah ya aulia Allah. Hanya kepada Allah kita serahkan diri. Inoe keuh mantong daripada lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.